Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái, endilla hás gorí ziín niki rifúzir kemfor mazé ehón hás gorí zulúm sétumor mazé asó, bái, endilla mocwara yián dito saidde. Foittó din bodin, foittó din bodin Bangladecór sorkaror fulic dipartment óiti, aró oinno oinno Bangladecór gunda canda óiti, onoráre ziín zulúm sétum gorér, toi ekkán baiththá cóñço mikká muktasor kaánir modot loi añára buzíbolla kucíc gorí. Añárar Arkanor zobinor mazé Bormar zalem militeri hókumote ho bosór óiye añáráre zulúm gorédde. Iín keéngorí goijjé dé zulúm, yáni bútorgua zulúm, duniyaiye nodeké fán, duniyaiye nozane fán, duniyaiye hoói nofaré fán. 70, 75 bosór, 80 bosór zulúm goijjé añáráre. Honó duniyaiye hóbor uddá nofa, bái. Honó duniyaiye hóbor uddá nofa. Iín hondilla zulúm goijjé hoilé beantahiya o címana, címar baáre zulúm goijjé Rohingya musolmanoré. Añárar deccáno tará hári loi felaiyé, tará Bormar decótti aiyóre Arkan decór mazé ai, deccáno hári loi felaiyé, híyar baade añárar hók hári loi felaiyé, añáráre baade gulam banaiyóre zulúm sétum gorá cúru diyé. 75 bosór, 80 bosór. Eto bosór zulúm goijjé dé dua, honó duniyaiye e zulúm yiánor hóbor nofa. Kiyólla? Tala mariyóre, doroza bon goríyore zulúm goijjé dé etolla. Óine báiyain? Tóile aziya e zulúmor hóbor, doroza tala íba báñgi, doroza báñgi duniyare fúnaiye dé hone, hás zoriya fúinne, uoror Allah becók asé, age Allah, Allah baade, baade Allah. E tala, zulúmor tala, doroza, luwar doroza, hín báñgi dé hone. E zibá uggúa nizor nofsóre difá goríbolla, Arkan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre uiththé, ARSA. Ibáye tala íba báñgi feli, doroza báñgi duniyare dahái diyé, eilla gorí zulúm gorédde soóiyan hoi. Zibá 25 Ogostor mazé, 9 Októbor lóti 25 Ogost foijjonto eçé bútore ze harkóttan goijjé, 9 Októbor 2016, 25 Ogost 2017. Te eçé bútore ze harkóttin ARSA alekine goijjé, e harkót ibár zoriya, enkelab ibár zoriya, fura duniyair mazé hóbor ói giyé goi Rohingyare zulúm gorédde híyan. Ehón fura duniyair suk Rohingya musolmanor uore, Arkanor zobinor uore. Toi Bormar hókumot dóra hái giyé né, jenosaidor elan ói giyé né, incállah muúmikká arek mac baade abbaró faisala óibo. Yíanolla dua goró. Tóile fura gali diyé thánda ói giyé né. Yá yó báiyain bizzot héndilla, héndilla mesal onoráre didde. Onoráre ze rifúzir kemfor mazé ehón zulúm sétum gorér Bangladecór sorkare, ibá uggúa cailleyaré zulúm gorédde onoráre. Zar théng tar goddonat di zulúm gorédde. Forda diyaré zulúm gorédde, duniyaiye onno fafan, duniyaiye nosafan, duniyaiye buzí nofaran gorí. Keéngorí gorédde zulúm? Soóya. Añárar Rohingya koumor bútotti kessú furan manúic, rejistar kemfor manúic kessú híyar age ene decór mazé giya, geramor mazé de asé héndilla, hé decótta nisilenti fai giyé goi de héndilla hodún manúic, endilla endilla kessú manúic, tará átot loiyé. Dinore gunda canda banaiye onorá dekór, hé aiyér din eriya. Iín bekkún óilde Bangladeci manúic ya. Bangladecór nisilenti ola, Bangladecór giya settle ói giyé de manúic iín. Ítarattú 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór óiye Bangladecór mazé. Héndilla manúic. Iínore uggúa tonzim mane tará átot loiyé. Átot loi baade hóde ARSA maridde, ARSA dóridde buli hoi, ela zulúm sétum gorér, Bangladecór fulicó fúañti aiyér. Ettí zulúm gorí manúic hári mari uçí niusor mazé hoó goi de, hóde tará Rohingya Rohingya hóde maramari diyé de, Rohingya Rohingyaye maramari diyé, Rohingya Rohingyaye bazabazi diyé, tará hóde idún manúic mori giyé. Uçí zero pointor mazé yó Bangladecór sorkar fúañti zai, Kemp furai di félaiye, Zero Point-or kemp. Uçé news-or mazé, hóboror mazé, midiyar mazé zai hoódde, hoódde Rohingya, hoódde duwa, hoódde sontrasi party hoódde maramari di, hoódde edún manúic mori giyói. Tará tará maredde hoódde. Gorédde hone? Bangla sorkare. Montor nam bazai dedde Rohingyar fiço gorí, ARSA-r fiço gorí. Hotá buijjó niya? Zattén tar gordonar mazé dedde. Hétolla cis yíanoré onorattú sabut goittó mone hoódde óile, zendilla niki Bormaye zulum gorédde, zulum híanoré fura duniyaye deké mangori aró ekkuare agagura, ekkuare viral gorí di félaiye fura duniyaye beggúlla, ARSA-ye harkát goijjé dé, enkelab goijjé dé híanolla buli, ói giyé fura duniyaye fúni félaiye. Ar héçe no fúne de honikka nái duniyair mazé ehón. Rohingyare zulum goijjé de hían. Rohingyar nam uddá bodoli félail de no ne. Yían Rohingya nam yían aiccé de. Yar age Rohingya nam dóri uddá no faittó Bormar bútore. Baár decót uddá no accíl Rohingya nam hoó de yían. Hotá buijjó né bái, na? ARSA alekínolla bicí dua goró goi, tarár hoyatore Allaye lamba goríbolla dua goró goi, ar tarár sehétor mazé Allaye afiyot dibolla dua goró. Ei ARSA-r zoriya, ARSA-ye harkot gorónor zoriya, ekkuare Rohingya buli hoiyar hían nam ekkuare fári uiththé de, fúl fuça ongori fúri uiththé de, fura duniyaye deké fán, del uiththé fán lal óiyaré. Hotá buijjó né? Ar noóile Rohingya buli hoi añáráre hone sinto, no uddá sinto. Rohingyar nam no accíl de Saudi Arabor mazé asé de, ínoré Bormawi hoó de no ne? Saudi Arabor zedún Rohingya asé, bekkúnoré Bormawi hoó, Saudi Arabor hókumote. Kiyólla hoó de? Rohingyar nam no accíl de, murobbi accíl de, zeéñtte Bormawi buli hoiyaré forisor. Héette ze murobbi accíl, Bormawiré ekema der. E murobbi ókkole uddá, iín añára Rohingya koum en hoi no zane de. Ettóttor mastor ókkol, ettóttor cék ókkol. E Saudi Arabor mazé accíl de Rohingyar murobbi kuwalail de. Din cék Jaliya kuwalar fólona dosona. Iíne hotá hoi no zane de, ó báiyain, ó, añára Rohingya koum, añára Bormawi no. Saudi Arabor hókumot ki buli táito hoi faro na añáráre? Bormar boma, Bormar bútore añçta gorí musolman asé de, iín hodún enne, Bormar bútore mucókkol asé de, manúicor bútore musolman eriya, héen hoi, hétolla Bormawi hoitó de. Asól mazé añára hono Borma loi añára loi hono taaluk no, kessú no, ek koum no, kessú no. Añáráre Borma koum buli táre ítara. Hé zomanar mazé añáráre Borma koum buli táito. Hétolla noóile Bormawi hoiyé de. Ar noóile murobbi ókkole zodi akol táito, añára Bormawi no, añára Rohingya, añárar dec asé, añárar koum ó alok, dec ó alok, endilla endilla añárattú dec hári loi félaiye de Borma hókumote, Buddhiste. Añára Borma loi, añára loi decót de forók. Añára dec yián Bormaye hári loi félaiye de. Añára Rohingya musolman. Añára koumor lokob asé. Héen hoi añára hé sittán cíkai di no fare de. Zehénot uddá no accíl de Rohingya hoó de yián. Aziya koumor nam yián hár zoriya báci uiththé duniyar uore. Hoi faro né? Ei ARSA alekínor zoriya. Yá, yó, onoráre buzáito saidde bái, yián hotá lamba ói zargói, añí fúrai félaiyum. E hotá añí hoitó saidde. Yá, yó, Rufudir kemor mazé sairó dhákti forda dhaliyaré Bangladecor hókumote luwai luwaiyaré tuáñráre zulum gorédde, tuáñrar théng tuáñrar gordanat di. E cis yiánoré duniyair moiddé sabut goitto mone hoilé ekkán ham goró goi, enkelab goríbolla toiyar ói zogói. Héçe ar honó rasta nái. Honó rasta nái de. Kiyólla duniyar hanot loi za foredde yián. ICJ kourtor mazé zendilla Bormalla mamala foóñsce, Bangladecólla héndilla mamala foóñsibo, incállah foóñsibo, foóñsa foribó yó. No gorí no faribá. No goródde óile héndilla ódde, dukkót táiba de yián. Fottí din morat táiba, ocántit táiba de. Fura kemor manúic bútore, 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 eddon eddon hotá hoi hoi, hotá hoi hoi, hotá hoi hoi. Tuáñra endilla hoda feláin gúrai felo, rakó, gúraiyaré rakó. E gunda thánda iín zodi Bangladecór fulis no hoiyó, mone hoilé ze aibó aiyók. Kemor bútore zodi kanunor baáre ham goré de óile, ekí thaimot, ekí abasot, zedún nojuwan asó, maiyafuain só, beçiyain só, bekkín niyoli, zetozon asé, hétozonoré dóri, mari, zeéngorí faro héngorí ekkuare duniyawalaré gosai diya foribó. Zettór mazé Bangladecór fulic só mariyaré ekkuare céc goríba, toóu duniyaye fúnibo de, fúçiyaré ekkuare abas óibo de. Tháit gorí zeilla 25 Ogostor mazé fuñttil Arkanor zobinor abas, Ruáingaré zulum gorédde militeri abas íba duniyai fúinne, yá héndilla duniyai fúno mane uggúa tuáñrattú héndilla enkelab gorá foribó. Héçe baár decór manúic zaiyaré saá foribó, Bangladecór hókumote nosaibó, tuáñra ma Hasinare bisar didde, ó maaré, bafle, e noháçibo. Hín ma Hasina e gorá bad de hín. Foicá homi aiccé de tolla, dholar ar hodún tuar de. Ehón zodi honó uggúa hókumote deére, tui inoré zulum nogoris, edún thiañ loi ehón hoilé, ek mac dui mac só mac anik gorí zulum nogoríbo. Hotá buijjó né? Ammottu abas cúru goríbo. Hétolla hoóidde báiyain, endilla uggúa feláin gorí rakó tuáñra, bekkúnottú átor mazé ehón mobail asé. Iín hotá open iín hoói félaidde ar boóut din nohoói tákilam, yar cufaibar ottó nái. Fottí zonor átor mazé mobail, ekí thaimor mazé endilla uggúa icára gorí rakíba, ita fólona tar aiccé né, beggúla hóbor ói zaibó. Zattí laçí asé, dhanda asé, fattór asé, cíl asé, gulail asé, fattór gula loilé ar gulail loó na fottí zone, cobab ókkole. Nojuwan fuain ókkol dhái bañdí bañdí, gulail banai banai ere, fattór gula kussá cánta bori bori rakó na, kóilla bori bori. Faáror uottí uottí sang bañdí bañdí maró na, ekku fúañti matá sai matá sai foró fán. Héndilla gorí zattí ziyán asé, yían toiyar ói zai foribó. Goillé né, éçe Bangladecór fulindo bekkúare céc gorí féla foribó. Toi baade ola duniyai aiyók. Kabbá kúlasa magattí manúic dea foribó, UN-ottí manúic dea foribó, tuáñrar bisar yián goríbolla. Toi baade zulum ín hótom óibo de, ar noóile zulum honódin hótom noóibo. Arkanor zobinor mazé zulum ehón thánda ói giyé né? Kiyólla? Fúra gali di félai de tolla thánda ói giyé de. Hotá buijjó né? Bútor gua hattán soler de hín hodún alok mamela. Aám zulum zibá asé íba duniyar pecar foijjé, íba tíya giyé goi ehón. Bútor gua zulum zibá goittó, forda goríyaré, doroza bon gorí zulum goittó íba fúrai giyé. Ar hodún de eçé faáta faáti goríyaré, o tondime uitaré marre, o bagi faáti uitaré marre, héçe kessú musolman morer, íba uggúa alok hotá. Aám zulum de íba fúrai giyé. Yá, yó onorattú aám zulum íba zodi céc goittó mone hoódde óile enkelab gorá foribó. Enkelab olla tíya zagói. Bangladecór fulic no, ze aibó aiyók goi mari fetta gorí féla foribó. Toi baade fura duniyaiye dekíbo de. Fura duniyar niusot uçí zaibói. Ki Bangladecór fulic kiyólla maijjé tuáñra hoilé endilla endilla. Fottí din ítara añára zulum gorí. Hítarar fúañti asé de hín, hétunor mazé Bangladecí tóori zaibói, Rohingya no bonibó. Kiyólla hoór né, ítara bekkín hé decór nationality ola manúic. Bangladecór IDP card faiyé de manúic hín. Héçe Rohingya ekzon uddá nái, bekkín Bangladecí hín. Tuáñra Rohingyar nam uddá no loiba héçe, bekkín Bangladecí hín hoiba de. Asol mazé manúic hín Bangladecí. Héçe Rohingya nái, Rohingya, Rohingya maramari der hoói hoói tará niusot tuli tuli duniyaré suf bander de. Hotá buijjó né báiyain? Rohingya, Rohingya maramari di hoóde folanar maijjé, dosonor maijjé, diri fuain furai diyé, en goijjé, ute edún moijjé, en goijjé, hoóde sontorasi party hoóde, tará hoóde en gorédde, on gorédde. Ín duniyaré suf bander de, tuáñrare zulum goríbolla. Zulum yián hótom goittó mone hoilé, e hoóidde báiya. Fura kemor manúic ekkuare bekkín naloi ar nojuwan ókkol bekkín beçiyain uddá naloi táiba, fattór loi loi. Hotá bano. Arkanor mazé mori faijjó, eçé kiyá mori no faittá? Arkanor mazé ek kuraitor mazé 30 cán, 25 cán zagar mazé hámla goijjó de, góror 10 bosóijja fuain uddá neeliyaré, Buddhist government loi de faijjó, héçe de gori faijjó, héçe hodún manúic moijjé. Te eçé héndilla haddó moribó diri ódo de. Moro, moribólla toiyar ói giyé goi, héçe ar ki, héçe faida nái, óileó mora, no óileó mora, eéno mora. Lari sari ekkená gorí honó boitta saram mari óile mora, saram óile maro. En nizamor mazé ken engori mori zargói báiyain. Nuwaz foitto no dedde, baadi ókkol ruza dóitto no dedde. Aijja yó kemor mazé oin dórai diyó. E ruza 28 din raikkó. Ó hoillar baadi ókkol Idor din uddá dórai dibo Allah. E zalem ókkole. Idor din uddá kem furai di félaibo Allah. Sim sim Bormar hókumote goijjé de héndilla zulum, e Bangladecor hókumote gorédde aiya. Gunda canda loiyaré. Aró dhoóñr dhoóñr muúntu hotá neelibo incáallah. Hotá bicí note gorí gorí loiyí Bangladecor sorkaror babote, Bangladecor babote. Yá októ aizar goi diya, siríf ekkiní gorí sofór gorí de ki hoó faro né? ICJ court-or mamalagan ekká hondilla ó, hondilla no saidde. Híyanor baade incáallah Bangladecor asóli rup niyalai diya zaibo incáallah, entezar goró onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.